Tiprasarokno kakhwlwgwi tongo sal brum brum. Ani aro tini phungo officer rok phaijak, prai adha ghonta alochona choli phuru ang ma sakha kichu wanjwi officer rok je Tripura o Agartala achugwi kwbangma wanjwi leader rok borok chwngno kakhwlwgwi tonimani bagwino Greater Tipraland ni dabi le phaisio. Ang Manik Sarkar ni kokno rwgwi sakha je 20 bochor ekjon borok chance mankha mukhyamantri wngnani, amtwi chance Tripura o tei bo mukhyamantri bo mano amar jana nai, tei kebo manglak hai. 20 bochor tei borok khoroksano mukhyamantri se swnamsino, swnamliya. Tiprasarok bo tei haikhe thokokjakliya haikhe. Nini Radhacharan Babu song tam khaikha ba naina thangkhe mungsa khailangliya. ADC jekhane chwng office khlaio tini, adha ghonta supungwi achukya bung borok. A office tamoni bagwi tangjak ang tini proshno haikhe. Radhacharan Babu nischoi YouTube nainai, bini bwsa bwtwi rok nainai, bini busuk de khabla ang siya haikhe. Jodi bini busuk hwnkhe busuk chong nainai haikhe. Ebong sadi je office o achukya hwnkha, o office no tahinang tangkha. A office tang tangkha na sai man? Melar mat bai dagejak kha, 1-2 koti taka lagbo, building banao, 20% commission, ei commission uthaya party te chada dao. Wngya kha no jobab ridi, tangwi tangkha na no. Asa achukya o, jebabe no khuk khaikha, je EM quarter o ang tongmani, a quarter prai 10-15, 10 bochor kha minimum. Kunu EM aro tongya. Ang hinya je sangatik babe kaham khe nok tangkha, kintu budget, sangatik budget khaikha, nok kintu kebo tongjakya phano tago watwi wakhai twi thop thop khlai bai khe. Budget aswk kaham nok twi khlaio tangwi commission nahar kaite. A commission sabo tlangkha bok se sanai. Ano jodi borok YouTube nai sakai taini birudde case dibo den na case. Nok to twi klai dese, twi sanai bla, nok to twi klai tong bai. Ha? Boro thangkha ba? Engineer no nungwi tini ma sawai je. Jol bondo koro. Jol pora bondo koro, haike tongmai oro haike. EM PWD ni nogo, eki budget ani quarter bai bini quarter eki. Aro bo bini aro swtwima khima nogo twi leak wngwi sara wall aro nini jabra achaiti achaiti ba wngkha. Building kwtalo ei obostha. Onyo kuno dabi bai de Tiprasarokno shanto toni mano chap, kintu Maharaj ni bor phaio chini upor bo chap. Kintu chwng sajak Tipraland manya khai komorwi thangma chao, oro banchi tongwi kuno lab kwrwi hai. Kok kaisa tongle, mai chawi simi oro khi supungwi tongman khlai, judo khai cherai bur thwi thangma chao hai te. Jati darokya hao tong tam lab tonglai. Tini ekta police station chalokna khomota kwrwi khai. O Uttor Muharni phuro boroni thuruk rok thangwi musuk khogwi riphirigwi bujaknang twi se tabuk police jeng bai borok rok bai. Tini phungo ang police rok ma sakha, "Ei, sabdan. Norok je mantri borokno ta rom de. Thuruk mak thamnono public jodi bui bwthar man hwnkhe, 303 rifle twinai char panch jon no riphik bunan bo Tiprasa rok kok wngjak glak hinwi sakha. Bondo khai di, wngya khe hor kwrwi o hor chwngnai. Ha? Match kathi kwrwi phano pathor bai pathor togwi bo hor chwngo hai se. Tripura rajyo hor chwngna ta nai di, aswk bai thak di norok. Quarter no se thik moto tang maya, ni nang bagwi tam tangnai ba, ni yapla bai. Sudu meeting khainani bagwi mo Mandai Lalit Bazar porjonto khub klai oro kintu community hall khe tangkha borok. Tamni bagwi borokno tei lama kwrwi kha, buini dophani tola chwngma tongsinai, abono bong bastob. Haching chini rangchak kwthang sahib samani Tipraland khe obastob phung hai. Bong bastob khe tamo? Buini dophani tola bonsonwi tongnani abo khe bo bastob wngya bai. Ebong ang borokno sao, je agami koyek bochor bisingo Radhacharan Babu songo bastob mani abo se bastob wngnai Tripura o Tipraland phainai. Borok yoknai biyang thanai hai se. Wansarok norok nukhna hai ang wansa ni ma sanai. Karon Tiprasa chwngno Tipra hwnkhe borok wansa. Ha? Chwngno Tipra hwnai rokno chwng wansa hinjak ya po. Ha? Buini dophani hinma sanai. Chwngno bad rwkhe sap tong borok wansa tong hai. Agi kwbangma bodol Tipraland sankha wansarok misil tikhlaiya. Ei prothom Maharaj Pradyut Kishore ni netritwe TSP, INPT, somosto dol miliwi jokhon Tipra Motha wngkha, chwng Greater Tipraland dabi tisai ADC o jokhon achugwi, within 2 months, chwng ADC o Tipraland bill jokhon pass khaikha, wanjwi kobor chai thangkha, ta misil khai bai se. Tangwi? Karon borok sio, mo borok rok, u agi montri wngna bagwi thokogwi, bon montri bo bono, hani montri bo bono, Tipra hamkrai montri bo bono, Boromura o hatai kotor si mandur wngkha abo bo borokno, a borok rok hai mo borok rok ya. Hani montri wngwi tongo, ha baknai, thangnai de Makrai kami o, Rajkang, Omorpur o, kablai tongo Riyangjwk rok, sal phaikhe kapmani khwnao. Kha durbol borok rok, norom borok rok, kha kebek rok khai, a Riyangjwk rok jaga sekjakmani, chini a Riyang rok rwkhlaijakmani, a YouTube naikhe kasa kabo borok. Joto amrok ang bumung khuya ba nok siwa. A borok tini tangwi kwai pongwi siring siring tongkha ba? Kwai pongwi tang siring siring tongno. Nin mokolo bo naiya, bin mokolo bo naiya, khakla bo nai kwai pongwi. Ni tang tongkha ba bo. Bini aro kok bo tang beraina kok tongmai ba. Ha? Ang iyan, ang tang khomota. Borok sable khoroksa chini Tipra hamkrai montri bo to sao. Montri chwng sable. Bong tang power tong ni sain pago tong lai. Chwngno mungsa sak nangya. Nini bo tanglang jora se Tipra Motha power o phaimani pore Tipra hamkrai montri tangla se kombol bagwi tongo koyek din age. Ha? Takda kombol nang, takda muitungjak. Bui masingo kwchangwi bua thwk thwk thwina nai tong phuru kombol baknani kuno khobor kwrwi. Tabuk gawatak sichakai. Tripura gwnangwi ha sekjagwi tongo, Tipraland dabi khe tabuk khai tongo. Chini omo khe jotono sai tong le. Council o pass khaikha ekta bill, mo ekta historic, historic moment. Eibabe Tripura rajyo o 2 mas ni bisingo ekta bill pass khaikha, kuno nojir de tong, chwngno nojir srishti khaikha. Jei chwng bill pass khaimani ulo, tini central government theke central agency bill ni protilipi chwngno ridi, bahai khe bill pass khaijakha, tamo aro resolution sika, tini sanjago. Nwng Delhi o 1 lakh borok tlangwi thangwi bosta kanwi chirik laiman slai, nini Khumulwngo council o bill pass khaimani aboni 1000 gun phan tongo. A phan ni bagwino tini Delhi khobor di. Maharaj Pradyut Kishore boro ba tini dino ang nokno swngo. Maharaj Pradyut Kishore boro, Maharaj Pradyut Kishore Delhi nungjagwi thangwi. Norok dape dape chwng English medium khe. Nok uansuk naiya. Da Chitto jokhon MA pori tongphuru, ang bo thang PU borti wngwi khai Shillong. Chittaranjan Debbarma mane aphuru thor thor hai, ang ma sawai, suit gear kotor jora aphuru hai. Tobo ang khe bisi borok bara ba ang khe 20 ni saka thangya, 22 rok rwgwi aphuru hai. Bini bo suit gear kotor wngkha hai, hil kajak sangha twi hai. Diarrhea hai khepjak, MA pornai khe manai se chwngno ba. English phla phla borok chwng khe maya phaphuru Ingraji. Buphuru bo hai khe Ingraji sai mano, abo chini bo kaisa jit tong. Bono swngna bini bo jit tong tongnai. Bo kiphil phaidi phaidi wngkha ang le Ingraji swrwng bo yang samal ri maliya. pori de, mukhosto khai de sinai, yang satan bo bejal buine cherai phuru jin porijak. Salsa siddhanto na sika bo mo ang toro muni sunglaka. Thangwi teisa MBA college bo thang borti man sina. Ahai khlai kintu lorai khai bobo MA pass khai phaijak borok khai. Amtwi hai norok wansugwi naidi. Rani Bazar kalai maya, kisa tungpla laio nini Jirania kalai maya. Tamo nai, boro tongnai chwng, bini bagwi EM PWD bai chwng prime salaio, chwng jodi 5 bosor kaham khe ADC o tong mankhe, Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng subui phukti khe lama kaisa swnam tlangnani abo chini prothom prathomikota. Chwng ma khainai. O tengni bokjak twi lama abo ta sanai. Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng khe chokai pokai khe ba thangdung tobo. Buini bwlwng twi thangna nangya jat lama khainani chini ekta porikolpona. Karon borok wansarok bahai khaijak. Khowai ni borok Agartala phainani bagwi se yang Mohorchora, Teliamura twi khai twiwi Agartala phai. Bong borok subidani bagwi. Tabuk jokhon Hejamara Subol Singh Baijalni lama tak se borok sibla Agartala Khowai borok thana ba ghonta kaisa se nang le. Agi to 3 ghonta ni kome phaini Agartala. Abono romwi no chwng bo hwnkha chini borok rokno safety rinani bagwi chwngbo nangkhai te 20 kilometer guri thangna nangthung, tungphla lai phuru phano bong tungjak lama twi chwng thangdiya de. Aswk jora le chwng khai. Buini kokno chwng tei poriliya. Porikha ble, hachingo chini rangchak kwthang sai bokha kokhok kotok mas ma kukumo jora tini nai gabla bai. Botok muitu tong kakha maliya. Ano jodi kep tak saka kokhok go waisa chondro bidu jora. Nwng sai mankha 1 koti tlang ni kha ang tei tlang naliya. Ang kok thang abo. A kok chwng tei poriliya. Chwng abo bai tei wngliya. Ha? O mai bwswngni rok rwui, ha? Kwkhwrang siyai abo tei wngliya. Are Bangla horo pa abo se kwrwi. O Gonomukti Porishod rok abo achuk laiwi mai bwswngni hai khe kaisa ri khaiba kogo abo thepai khe kwrwng tei. Ha? Abo uri phutino abo Poschim Bongoni wansa rong thang ridi, a mai bwswngni gwnang pori maya wngnai tongnai tai khe. Abono se chwngno gosina ha tini sao, ar jara gosiya khe abo obastob phuru. Chwng bini bagwi siddhanto naharkha, chini Tiprasa cherai khonairokno chwng joto school tabuk je